Oke Mas Bro, kali ini saya akan berbagi pengalaman Mas Bro. Berbagi pengalaman menurut saya cara membedakan betina dan jantan anakan cipu Mas Bro. Menurut pengalaman saya Mas Bro, 70% anak pertama itu jantan Mas Bro. Baik burung cipu, kutilang, terujukan, cendet yang pernah saya alami Mas Bro. Anak pertama itu jantan Mas Bro, tapi tahun kemarin Mas Bro saya dapat satu sarang Mas Bro, semua jantan Mas Bro, semua jantan. Dan tetangga saya di sini Mas Bro, satu sarang betina semua Mas Bro. Jadi tidak tentu Mas Bro, tapi menurut saya Mas Bro, 70% anak pertama itu jantan Mas Bro. Menurut pengalaman saya Mas Bro, cara membedakannya itu Mas Bro, kalau jantan ini jantan Mas Bro, ini anak tunggal Mas Bro, kepalanya besar Mas Bro, badannya besar Mas Bro, dan matanya itu agak besar Mas Bro, agak bulat Mas Bro, agak bulat Mas Bro, pandangannya juga melotot Mas Bro. Ini anak tunggal Mas Bro, itu yang jantan Mas Bro menurut saya Mas Bro. Dan juga bulunya di pinggir matanya itu Mas Bro, itu agak kuning Mas Bro, kuning pekat Mas Bro, kuningnya agak apa ya Mas Bro, banyak Mas Bro. Itu lagi menurut saya Mas Bro. Dan juga di bawah paru-parunya itu Mas Bro, di bawah paru-parunya juga Mas Bro. Di sini Mas Bro, itu agak kuning-kuning, gimana itu, kuning cerah Mas Bro, di bawah paru-parunya Mas Bro, itu Mas Bro. Ini punya saya dapat kemarin Mas Bro, anak tunggal Mas Bro. Kalau yang dua di dalam itu Mas Bro, itu satu sarang Mas Bro. Kalau yang di luar ini anak tunggal Mas Bro. Kita ambil lagi yang satu sarang Mas Bro. Ini yang jantan juga Mas Bro, yang jantan Mas Bro, kepalanya besar Mas Bro, matanya agak bulat Mas Bro, dan di pinggir matanya itu kuningnya kuning melekat Mas Bro, dan juga Mas Bro di bawah paru-parunya itu Mas Bro, kuning cerah Mas Bro, kuning cerah Mas Bro. Itu menurut pengalaman saya Mas Bro. Dan juga badannya juga besar Mas Bro, beda lah sama yang betina Mas Bro. Itu Mas Bro, paru-parunya kuning cerah Mas Bro, intinya kuning-kuning gimana itu Mas Bro. Kalau yang satu ini Mas Bro, yang ini Mas Bro, ini yang betina Mas Bro. Ini yang betina Mas Bro. Badannya kecil Mas Bro, kepalanya kecil juga Mas Bro, matanya agak sipit, bukan sipit, kecil itu Mas Bro, dan bulu di pinggir mata itu Mas Bro tidak terlalu kuning Mas Bro, itu Mas Bro, tidak terlalu kuning gimana itu Mas Bro. Dan juga di bawah parunya itu Mas Bro, tidak terlalu kuning Mas Bro, itu Mas Bro. Ini menurut pengalaman saya Mas Bro, itu Mas Bro. Kalau satu sarang itu gampang Mas Bro cara membedakan Mas Bro. Yang sulit itu Mas Bro yang mau timbang kita, kalau banyak Mas Bro kita mau beli di pasar, itu baru sulit Mas Bro. Tapi kalau sudah terbiasa Mas Bro, kita lihat aja sudah tahu itu jantan Mas Bro, prediksinya itu bukan Mas Bro, bukan langsung 100% jantan Mas Bro.
Itu mas bro, menurut pengalaman saya mas bro, kalau di tangkringan itu juga lain mas bro, badannya itu agak besar mas bro. Itu mas bro, yang paling kiri itu betina, yang tengah itu jantan, yang kanan itu jantan mas bro, yang tengah itu anak tunggal mas bro. Kalau anak tunggal saya yang belum mendapatkan anak tunggal itu betina mas bro. Burung apapun itu pasti jantan mas bro, yang saya dapat mas bro, menurut pengalaman saya mas bro. Nggak tahu kalau kalian mas bro dapat anak tunggal betina mas bro. Kalau saya pribadi mas bro, anak tunggal itu jantan mas bro, baik terucukan, cipu, petilang. Kalau cendet saya belum dapatkan yang tunggal mas bro, jadi nggak pernah ngalami mas bro. Kalau yang lain-lain sudah mas bro itu jantan mas bro. Nggak tahu kalau kalian mas bro. Oke mas bro, sampai di sini saja ya mas bro. Hanya berbagi pengalaman mas bro. Dan yang belum subscribe channel ini tolong bantu mas bro, nanti tak bagi-bagi tip-tip cara lagi mas bro, berbagi pengalaman gitulah mas bro. Kalau bermanfaat ya diambil mas bro, kalau bermanfaat ya udah nggak usah mas bro, kita hanya berbagi ilmu mas bro. Oke, terima kasih mas bro.